...dia che tu hai questo problema Ma come è successo? E tu? Bello e buono? Drazate? Ma questo? Ah fra o le... A me è guarda rogavone Vieni qua Stendi sul divano A panze a sotto Ma non so a mantiglia E che fai che le creinate del resto in famiglia Vai edu, vai edu, vai ci vedi Qua patica ton Qua patica ton Com'è ti? Fammi sapere Posa tutta l'acqua di prima cosa Qua patica ton Oh! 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 Bello! Come siamo quando sei aggressivo Mi piace quando trincarci Siete... Siete mani esperto di Eva Cantor Eva Cantor? Eva Cantor? E' l'ignore tu, ma che dì? Piense... Piense tutta femmina Che ti sei fatta nella lunga carriera di amatore Ma questa mente haci fatto carne e macchina Oh! E non ti preoccupaci Penso Eva tu... Noi allora cagliatrice Brava e faceva gianchere È bellissimo Ehi faccia, i faccia Avrà giù le leone o no? Ehi faccia, i faccia Ehi faccia Ehi faccia, i faccia Avrà giù le leone o no? Bravi! Ehi faccia, i gianchere Tu fai come a zì Ma come a zì E facciamo un savuccio Ah, sì, sì Allora, aspetta Bravo, e facci la gara Ti faccio, ti faccio Al presente No, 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 non lo sporcare No, no, non lo sporcare Sennò non viene l'applauso Perché questo è un applauso, non è un risato Ok Un attimo, un po' prima, così Ma adesso non hai fatto carne e macchina Poco prima, poco prima Senta, senta, senta Ma l'esperta di Eva Cantor Eva Cantor E' digno, guarda di Pensa, pensa a tutta femmina Che ti sei fatta la lunga carriera di amatore Ma adesso non hai fatto carne e macchina Bravo, hai facciato anche Non ti preoccupare Si pensi Eva Tua A risvegliare Istinti animalischi Oh, no, no Ma stai struffiando Nonno Ma ci ha mandato la chattele suzzuccio E adesso Su, Pino Su, Pino Ma chiamma tu Chi è stupino Su, Pino Mietta a panzola Lo sai Da dove va bene Ma nonno Ci stai scendendo la situazione Ma ti Ma la parca Diego Lo sarei perso Ecco Sapevo Mamma mia Eh ma vieni qua Vieni lì in braccio meglio Si lancerà mia moglie Ma chi è la moglie Vieni qua La tua carina non riesce viva Ma la parca Diego Lo sarei perso Allora rallo in faccia No, però aspetta Allora, in questo momento Quando fai questa cena Tu ti alzi con lui in braccio Si Dopo rallo in faccia Dopo rallo in faccia Lui salta Gli salta addosso Allora rallo in faccia Buongiorno Ti aiuta E questo va in gol Per trovare un gol Ok Ci aiuta in base Per prendere le incursi Capito Che ora ci sono pochi pesi Ma la parca Diego Lassate perso Ma la parca Diego Lassate perso E allora vieni qua Rallo in faccia Ma non lo sanno Ma capite che è asciuto Sai quanta visualizzazione Capacipo No, comunque E' cavo fatta e furia Ha ragione Furia Eh, qua va uscendo Furia cavallica Ok, bravo Allora Furia cavallica Uscendo No, sulla schiena E quando escono Mostra davanti Sulla schiena Sulla schiena E quando escono Dopo E dopo E quando dice Le battute La gira Mostra davanti Ma donna santi Chi si sanno scudati I casuni E' E' A noi Una parola E' Capito Maladona Io Vado un attimo A casa Torna subito Sì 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 Fai Fai E che che va E come ci ha Di cavalcate E qui Suverma Giù Bocca mai A A A